Ahabw'okwenda kutunguura eby'obwegyese omu gomborora ya Nyakizinga, aba bashaziremu kuhwera abaana abatungire gureedi y'okubanza okureebeka ngu baagumizamu. Nangwa ekindi hati ku ngiire omu mashomero gaitu aga gavumenti, tihaine orugiremu naagira nti aa nabo mubeete at least nabo mbakwatireho amashuuka n'obu otaihireyo gureedi y'okubanza kwonka naiwe noogira eki yaagira ki naiwe noogira eki kyakuyamba. Nimureeba twine abeebembezi, kwonka omwebembezi noomuteekayo aburirayo oshanga nk'eki atakakikoraga. Abasiimire Dokita Rose Bello okwijuka abantu b'enyima aha beegi 11 batungire emifarasi kandi bahigirwe okufayo kushoma. Ebyo tukataha nituhurira Kampala kuza kuza kushanga ngu wa performinga kurungi wakora first grade nogyekora mbwenu twaba nitubireeba nitubireeba aha TV this time hoona reeba yatwijuka ngu ayiza atu congratulatinge at least Nyakizinga eriyo negiramu akanyitsi. Kandi muteho amatsiko na n'abandi mubagambire, tikugira ngu niimwe kwonka niihamu aboogire aha bandi. Mugire amatsiko omu secondary school ei mukuza kuzamu, mugire emicwe mirungi, muhurire abazaire baanyu, mugire discipline, eki abazaire baanyu barabagambire mukikuratire, abashomesa eki barabagambire mukikuratire, niimwe beebembezi ba nyenkyakare. Egyo emifaarasi ei yaatuheereza neeza kutuyambaho, neeyambaho n'abazaire baitu kugira ngu nabo babone ahu baraatandikire baaba nibatuheereza ebyetaagiso by'omu sekendure. Ogwo agizire ngu nibaija kugumizamu n'okuhwera ahu kirikubaasika. Omugandi, abazaire bashabirwe kushomesa abaana okurwanisa obucecezi obuteekire emishoki omu kyanga eki omu disiturikiti ya Buhweju. Mwebare kwija baana mwe. Ebi byona bigambirwe aha mukoro gw'okuheereza abeegi abatsingire ebigyezo omuri Buhweju ab'eishomero rya Nyakitoko Primary School eryahaireyo abeegi 11 omu grade y'okubanza kandi abandi 34 bakaizira omu yakabiri. N'eishomero yakuheereza ahabw'okukora gye kandi ogumizemu nookora gye. Mbwenu nka disiturikiti nitusiima ahabw'okugira ngu Nyakitogo eizire yayongyera nkahi kandi obuhwezi omu disiturikiti zoona twihireyo ashatu na bashatu omu disiturikiti eziri omu Uganda nikimanyisa ngu Nyakitogo eineho contribution mpango. Omwami Arthur chairman wa management kihikiriize ahabw'okuba tukaba nitwenda abaana bagume nibahika omu grade one. Ekitoko parents bahike, ekitoko primary school bahike. Ahabw'okuba nyowe ekigyendererwa kyangye n'okugira ngu omunya Uganda kandi omwana waitu wa Buhweju yaahikire omu grade one, yaaza omu senior, twabinga obutamanya omu kyanga kyaitu. Wenda kukyendeeza obuzigu na n'obwinazi na n'obucecezi, nimushomesa abaana. Omuntu naabaasa kujwara diporoma nainga diguri reero nkiro ajware amashansha n'ebicwanyaburuka by'emyenda ngu aze kutekyera? Heedimasita w'eishomero rya Nyakitoko Gideon Natukunda agizire ngu abazaire barekyere aho akahehe k'okuhanisa amashomero g'etauni. Okukora kw'omwana ekikuru n'okuguma noomwikareginga, noomutamu amaani, boona nibahendera omu yunivasite emwe. Mwahurira? Mbwenu ogume omushomeseze ahu orikubaasa, obumwe otakaakuza kare akabanja ku waakubaire nooza kukwasizaho nyenkyakare, okaza kukaguza eriizooba. Batware abaana baabo kuriya bashashure esente nyingi, itwe tugume aha tushashure esente nkye tubasinge. N'amazima nainga ti mazima? Buhweju n'emwe ahari za disiturikiti eziine emyanya y'enshozi hamwe n'engyenda mbi, ekintu ekirikureetera eby'obwegyese byagotaana. Gashakwa Sheikh Abdulatif na Abraham Muganza.